Levitää kamera. Üks puupaik, sinna saab toetada ilusti. Hopsti. Siit minema siis. See eelmine kord, kui nad sõitsid seal, no viimane, mis oli, oli vist, need Peruuse teed olid, et selles kuredima lumega, et see on nõme reisk. Ma arvan, et lähed siit sisse või? Ma lükkan sul oo sisse. Ei ole tarvis, ma lõksutan. Hopsti. Pane paet selle palgi ilust risti ja naksti. Pane siit ilust. Saab üle pika aja mingi video teha isegi risk. Põnevama video üks. A few moments later. No, yeah. 3 hours later. Püüa jalad ennem sisse saada, jah, kõige. Later that same evening. Six months later.
2000 years later. Ma ei viitsi enam seda põlla peale kinni tõmmata. Don't you